Televidente, ke tal? Bon bini den otro edishon di Muhé Plus. Awe nos tin un programa super spesial. Awe nos tin un programa kaminda ku nos a prepará for di kuminsamentu di aña pa nos a presentá bo e edishon aki. Nos a grab'é, nos a ward'é, nos a edit'é, nos a traha riba dje ku masha hopi kuidou, pasobra e ta un programa hopi spesial kaminda nos ta bai duna tributo, nos ta bai rekordá un persona hopi, hopi, pero hopi spesial ku hopi di nos aki na Kòrsou konosé, pero ku lástimamente no ta meimei di nos mas. Nos a sera un amistat kuné for di aña pasá na momentu ku e mes na Hulanda tabata lucha pa haña fondo pa kubri pa loke ta su medikamentunan, su tratamentunan pa e ta e e persona ku e tabata ántes bèk. Pero lástimamente el a pèrdè e lucha aki, el a pèrdè e bataya, pero un persona ku nos por siña masha hopi mes di dje, anto ta p'esei tambe nos a traha kuidadosamente riba e programa aki, paso nos sa ku na final lo bo bisa, Wow! Tur kos ku e persona aki a pasa den, pero ketu bai el a keda karga un fe enorme te na su último, último, último suspiro. Nos tin ku bisa bo ku e programa aki nos a grab'é na tres okashon. E programa aki a bai robes na dos okashon i finalmente e di tres bia ku nos a molestiá e persona aki ku tabata na kama kaba el a bai bon. Nos ta bai kompartí ku bo partinan asta di e edishonnan ku no a bai bon, paso hopi bia bo no sa, televidente. Hopi programa di muhé kaminda nos ta halsa nòmber di nos Kreadó, nos Salbador. Hopi kos ta pasa ku e programanan ei ku nan no por bin den pantaya. Pero kiko mi ku Hamudes ta hasi? Nos ta perseverá. Nos ta graba nan di nobo. Pasobra nos ta mustra e rabu largu ku nos ta sigui halsa nòmber di Kristu Hesus. Anto e programa aki ta unu. E programa aki ta unu ku sigur nos a perseverá, meskos tambe e protagonista prinsipal di e programa aki, ku ta nos kerido Miki Muzo. Miki Muzo a perseverá. Yuda nos pa graba e programa aki un di tres bia pa awe bo por gosa di dje. Nos ta bay comparti cu bo na continuacion Miki Muzo su palabranan na momento cu e tabata na cama. Pampe. Nos ta hasi bo e pregunta ku nos ta hasi tur nos invitadonan, Miki. Ken ta Miki Muzo? Anto, den transkurso di aña, kiko a pasa bo ku awe bo ta den un hospice? Miki bonochi, bon bini ku nos. Felis anochi Netty y televidentenan na Kòrsou, felis anochi pa bosnan y Dios Dios bendiciona bosnan tur. Ken ta Miki? Muzo, mi ta oriundo di Bandabou, mi ta úniko yu di mi mama, mi tin un yu hòmber tambe. M'a yega di sali Reina di Carnaval na diesnuebe noventa i uno, mirando ku nos ta den un temporada di Carnaval, mi ke nombra esei, no ku pa ami ta masha importante, pero mi ta nombra esei. Mi a bini Hulanda na diesnuebe ochenta i shete pa di promé bes. Despues di un tempu bai Kòrsou e partisipá pa Reina bini bèk. Na nobenta di Tres m'a bai Kòrsou bèk, òf 92, mi no ta kòrda presis, 97 m'a bin Hulanda bèk. Ora m'a bin Hulanda bèk, mi a dor ku m'a bai yuda un amiga di mi ku verhuizing. Anto algo a sosodé ku mi mester a hasi un moveshon i mi a sinti un doló tremendo na mi pechu links. Un doló mi no por splika kon. Despues mi a bini kas, mi a bai baña, ora mi a baña mi tabata fula. Pasobra mi tabata bai skol, mi ta tin tiki medisch achtergrond, anto mi a pensa ku hey, lokual ku mi ta ful aki por ta kanser, pero mi ta kera sa sigur, pues mi a buska ku mi ta mira un klier ku por ta hinchá. Bou di awa mi no a mir'é, mi no a sintié, mi a bai drumi riba kama, anto mi a haña un klier ku tabata hinchá. Mi mes mi a bisa mi mes ku bo tin kanser i Asina mi tabata djabièrnè, mi tabata opta pa bai EHBO, despues mi a pensa pa wanta tòg bai inloop spreekuur djaluna na mi dòkter di kas. Mi ku no ta tin masha mi ku no ta tin masha bon relashon ku otro, anto promé kos ku el a bisa mi ku inloop ta pa kosnan di emergensia. I pero despues ora ku el a samina mi, el a manda mi mesora pa hospital pa hasi tèst. Ora nan hasi tèst, nan a deskubrí ku mi tin un kanser. Djei m'a drenta den un trayekto di hasi tèst. Sa bo ta ña bo tin ku hasi tur sorte kos. Mi tabata ta mi so, mi ta tin 32 aña. Mi tabata mi so ku mester a kana tur e karera. Wow. Ta kana bus, drenta trein, ba na Amsterdam, drenta un tram, 20 minuut sinta pa mi yega bolbe ba kana bai ziekenhuis. Mi so a kasi tur e trayekto, e trayekto. Djei nan a deskubrí ora ku nan a bai wak ki tipo di kanser. Mi tin un tipo di kanser ku ta esnan di mas agresivo ku ta buska. Ku kasi nada nan no por, kasi nada no por kuné, pasobra e ta bira sabí, anto e ta ataká e chemo òf wak. E ta ataká bèk. E ta ataká bèk. E ta ataká bèk. E ta bira sabí ku e chemo por hasié nada. E chemo ta kuminsá traha den sierto kaso, pero despues e ta manera bira Imun, e ta e ta bira sabí. Anto nan a bisa mi ku mi ta haña chemo, ku mi ta haña bestraling. Mi a kuminsá ku chemo, e chemo ta ta asina fuerte pero e chemo ta ta venená mi kompleto, venená mi kompleto. Despues di dos chemo, malu mes, kasi kai den koma, nan a disidí di stòp e chemo. Mi a hasi borstparen, dus mi a hasi Operashon, Ami tabata ke pa nan kita tur dos pechi benda afó, pasobra mi di Niki bo ta mira bieu, e dos pechinan ki ta bai kologá manera kalbas, bo no tin mester di nan, benta nan afó ya un tin nada pa stroba bo mas. Pero nan ta nan tabata haña mi hopi yòn, anto nan a disidí pa mi, anto ora ku bo ta bo so tambe un tin nuende pa manera kurashá bo para riba bo por tòg hasié. Dus mi a disidí ok dòkternan sa mihó, mi a hasié. I nan a bisa mi si ku tur kos mas bosparend, haña bestraling, masha hopi bestraling, seis siman di bestraling, hopi pisá. Straño ta ku mi kueru no a kima, ta ta un kos kaba ku dòkternan haña hopi straño, mi kueru no a kima, mi haña bestraling hopi pisá, mi kueru asina pretu ku nan no ta por a pint'é, ta tin ku pinta mi ku neon stift. Pasobra nan no ta mira e bira pretu pretu manera karbon, pero sin kima, sin krak, sin hasi nada. Mi ta tin doló tampoko. Mi tabata kore subi trapi baha manera nada. Anto dje dòkternan a keda straño di komportá. Ora despues nan di ku mi ku e tipi kanser aki e ta bin bèk despues di dos ku mi tin seis luna pa dos aña ku nan ta pensa ku e por bin bèk tene kuenta pasobra ta hopi agresivo. Ami semper mi ta tin mi fe ku mi. Mi a pensa, Señor, manera e kos aki a drenta, e ta sali bèk den bo nòmber. E tempu mi no tabata kristian, pero mi ta tin mi fe. Mi ta tin mi fe ku mi ta lucha, anto e kos aki ta bai bèk. Wèl, despues di djeshete aña, el a bini bèk. Dòkternan nunka no a deklará mi kanker vrij, pasobra nan ta haña hopi straño ku kon bin bo tei. Bo no haña ni chemo, pero bo tei ke tu bai. Anto ami ta bisa nan, si bo sa no tin e verklaring, ami si sa ta Cristo Jesus, ta Dios ta hasi e milagernan. Pasobra ami ta haña ta milager ku mi a biba asina tantu tempu, el a keda trankil. Pero nan no ta deklará bo kankervrij, esei ta nifiká ku bo no ta haña un lening, bo no ta haña seguro di entiero. Pasobra nan ta deklará mi kankervrij, nunka nan deklará mi kankervrij, mi mester a keda kontrolá tur aña. Anto den bo CV tambe nan ta mira un buraku i bo puntra ki ora bo no ta haña trabou, pero bo bida ta bira di tal sistema ku bo tin ku lucha kasi sinku bia mas duru ku kalke otro persona por yega fásil, ami no. Pero Miki, Pero Miki, mi tin problema. Djeshete, djeshete aña largu e ora ei, bo no ta kankervrij, pero bo, bo ta sinti algu, bo ta tin doló, bo no ta tin nada? No, mi no ta tin nada, pero tòg bo ta keda ku, si bo sinti un kos bo ta kore bai dòkter bai chèk, pasobra kòrda bo no, nan ta bisa bo ku ta ta dos aña máksimo ku bo tin ku e ku e malesa aki, pasobra mayoria hende ku tin e tipo di kanser aki a muri den tres aña, mayoria, mayoria. Anto ami ta ke tu bai, pero bo ta kontrolá eseinan, pero mi no tabata sinti nada. Enes 2015 m'a kuminsá, promé ku esei mi tin ku bisa ku ami ora ku mi haña kanser promé, Mi ta haña poko manera kalafriu, pero parti paden di mi kurpa. Masha straño mes, kosnan no kalafriu ku ora bo bai bo tin friu bo ta sinti, pero manera paden un kos straño mi ta sinti manera un kalafriu. Dòkternan di ku mi nunka nan tende esei. Na 2015 a bolbe kuminsá sinti e kalafriu. Mi bini i no bisa mi, no bisa mi, no bisa mi, no bisa mi, no bisa mi kos aki. Pero tòg mi sa kaba pasobra mi konosé mi kurpo hopi bon. Mi a disidí di, anto e tempu mi ta tin ègt un relashon ku Dios. Dios, mi ta kere Dios ta yama mi, mi ke tende, mi ke tende pasobra e mundu, kosnan di mundu ta mas dushi, eseinan. Segun mi, e tempu ei, anto despues mi a topa un amigu di mi ku a kombertí, anto pa lua di turbo, anto el a bisa mi kon kiko a pone ku e a kombertí i ku te ainda despues di 28 aña nos a topa otro. Anto ta ta un buki, anto mi a bestel e buki, e buki yama Het Mysterie van Gods Handelen. Den mesun siman ku mi a haña e buki ta tin un buki so riba internet kosnan masha milagroso pa ami paso ta un buki di kasi 30 aña mi haña un ehemplar so anto e bukando a bisa mi nan ta kosta e buki di chawebs djarason mi a disidí di bai dòkter paso mi ta konfia ku mi ta sinti kosnan den mi pechu pero no pipita streng anto mi di e esi ta streng ku aki ta uitzaaiing. Wow! Laga mi bai dòkter. Dòkter a fula, dòkter a manda mi mesora bai hasi tèst. Mi a kòrda ku mi lesa e buki, pero un kos ta bisa bo, mi ta kere Dios ta papia ku bo, anto ta bisa mi ku bo tin ku lesa e buki. Mi a bèl puntra nan ki dia nan ta manda e buki, nan di ku mi nan ta manda e buki djaweps. Mi a yama hospital, hospital a duna mi afsprak djaweps. Mi a bini mesora, pasobra ta sput. Mi a bèl hospital, mi di ku nan, mi por bini hasi tèst djaluna? Pasobra un kos ta bisa mi, e tèstnan ta importante, pero e buki ta mas importante. Algu ta bisa mi, ta kere Kristu ta papia ku mi, Spiritu Santu, un di nan. Ora ku mi a nan di ku mi ta bon, ma e buki, djadumingu mi a lesa e buki, awèl, wou, e buki a boost mi fe, trankilisá mi, bisa mi, Miki, bo ta baña hopi mal notisia, Pero Dios ta ku bo, bo ta den man di Kristu, nada un por pasa bo. Ora ku m'a bai, dicho hecho, m'a keda, bo ta bai pa un tèst, di dos tèst, di tres tèst, ami sa kaba su mi tabata tras semper den hospital tambe. Plus, plus di mes ku mi achtergrond kaba, mi sa ku e kosnan ta bai. M'a keda henter dia den hospital, dokternan a bin, masha hopi dokter a bin papia ku mi. Sí, mi ta tin un un kanser ku a inisiá na mi garganta akinan. Anto un riba mi ta zweef riba mi bòrs bin, ku ta super super agresivo, nan di ku mi nan lo no por yuda mi ku eseinan, pero esnan den pechu nan por amputá pechu. Pero ku e dosnan ei, sigur ku no. Anto esun den den mi garganta sigur ku no. E tin hopi chèns ku e por bai zai uit bai den mi kabes. M'a drei wak dòkter den mi stoma i di, Abo no sa kiko malesa, pero Cristo ta ku mi. No ta nada. Bin p'e. M'a bai p'e. Despues m'a operá, nan a kita mi pechu, mi ta bisa nan a trobe kita tur dos. Nan ta insistí ku no, esun ta salú. Mi di ku nan fe ora ta ruman den otro, en ta salú. Ok, pero nan a insistí atrobe, anto m'a bai den trayekto di kita amputá esun pechu, kaba haña chemo. No, m'a haña chemo promé, un chemo ku a Kima mi kara Chemo a duna mi un alergische reactie. Kima mi kara completo asina di bini akinan. Masha straño nunca nan mira esey. Anto despues m'a drenta den m'a amputa e pecho caba bay bestralen. Milagrosamente despues di dos of tres bestralen nan di cu mi E tumor ku ta tin grandi ku nan ta tin miedu di dje, na mi garganta nan ta mir'é mes mas. Nada nada di dje. Wow! M'a keda ku un so ta zweef, m'a keda ku un so ta zweef te so riba mi borstbeen. Chikit asina aki. Despues m'a kambia di hospital bai Antonie van Leeuwenhoek bek, kaminda m'a bai 21 aña pasá. Pasobra mi di tòg mi doshé ta ta einan tur kos. Pero mi no sa ta kiko, pasobra mi ta pensa ku diabel tin tur kaminda ta hasi, ta purba hasi daño. Ineens tur kos a kuminsá krese atrobe. Nan a kuminsá krese, m'a purba maña kuater bia kanker, men kada bia un nobo. Anto m'a haña te ku awor shete tipo di chemo. Wow. Tantu bestraling, hipotermie, hipotermie ta algu ku nan ta pone bo drumi dos ora pa hinka ku poko manera sensor ku ta keinta pa nan keinta e tumor na 42 grado den bo kurpa, bo tin ku durmi dos ora. Masha kosnan a pasa den, pero semper mi ta tin fe ku mi ta sobreviví. Despues nan a bisa mi kinan na Hulanda mi ta uitbehandeld aña pasá. Nan por hasi nada mas pa mi. Mi ta sinta mira un artíkulo na Bélgika ku ta presis pa e tipo di kanser ku mi tin. Mi dòkter di ku mi e ta bai rekomendá mi. El a rekomendá mi, pero kiko a pasa? Ku mi ziekenfonds di e no ta paga. Ata mi awor, bo ta den purá e behandeling di nos sigui ziekenfonds no por paga. Mi a disidí di lanta un crowdfunding pa mi bai Belgia. Mi a bai Belgia, pero bo ta bai, bo ta wòrdu ingelood. Despues di kuater luna numa mi por bai Belgia. Mi a bai Belgia, pero ainda ku mi speransa, pero mi di, ta nada, mi ta bai tòg. Ora nan a load mi, mi no a kai nèt den e studi di e ASEM, mi a kai den otro un studi. Dòkter ta dan tiki kabes abou fa. So e ta ke ègt ku mi historia straño pa mi partisipá den e studi. M'a kuminsá e otro studi. Despues di sinku behandeling, dòkter ta bin kontentu bin mustra mi printje, Mevrouw Muzo, bo kanser a krimp 30%. Kontentu mi ta ta, masha kontentu mes. Pa despues di dos siman, mi ta sigui ku mi shete behandeling, mi ta sinti mi kurpa ta bira malu. M'a resa, mi di, Señor, duna mi un palabra pasobra ta manera ta duda mi ta haña, anto mi no ta laga Satanas gana. Semper mi ta koe mi Beibel ora ku mi ta den manera den mi ta manera bo sa bo ta manera kuminsá desesperá, mi ta koe mi Beibel. E promé bia maya Romanonan ocho 28, di dos bia maya Romanonan ocho 18. E ulti bia aki na desèmber ei, promé ku mi bai Belgia su manisé, mi ta haña dos Korintionan kapítulo kuater versíkulo dieseis te diesocho. Esnan ku tin nan Beibel nan por les'é. Ora m'a kaba mi di, Ta bon, mi ta bai Belgia. M'a yega Belgia dòk di ku mi, E chemo no ta no tin efekto mas. E baina ku mi tin den mi kurpa aki a bira sabibe. N por hasi nada mas, e por na mi un último behandeling, pero mi tin guaña na Hulanda pasobra na Bélgica si ka bon sta pag'é. Ke men asina mi ta yama di e lucha. Ata mi trobe na Hulanda, m'a bini akinan, bai dòkter pa bai haña e behandeling, yega serka dòkter, kasi mi ta sinti mi masha malu mes, yega serka dòkter, ora dòkter a hasi tèst ku mi, 85% di mi long kila ke kanser a kohe kaba tabata ku vògt. Dòkter di ku mi, bo ta ta hogando. Awèl tur e kosnan mi ta kere ta Cristo tin mi na bida, pasobra ora mi a wak e potret mi mes a spanta. Mesora nan a tene mi na hospital, nan a laga mi bai kas, mi a haña un drenahe di mi di mi long kaminda sinku siman promé kuater bia mi a hasi long punsi. Den dje liei el a yena. Anto e ora nan a disidi plak di plak mi long tambe. Segun mi luna pasá of so, luna pasá, si luna pasá. Anto ora mi a ora mi a bin kas, mi a bin akinan pa inisiá e e chemo ultimo aki ku no ta dje sterki manera esun di Belgia, pero e por yuda e por hasi su milager. Ami ta kere semper, segun mi tin bida, mi tin speransa, pues mi a pensa di mi ta bai p'e. No ku mi ta haña un longontsteking, hasi mi malu malu, dòkter di ku mi, Mi ta banda do pasobra bo ta malu, bo ta bai hospice. Dòkter a geef mi op akinan. Pero Miki no ta Miki, ku mi ta laga mi huisarts bai regel pa mi bai un otro dòkter pa mi haña e behandeling. Pasobra ounke ku medisch gezien mi ta hopi malu, m'a tuma kuminsá tuma desidida di tur mi amigunan ku amistadnan tin ta bin Hulanda, tin ta tur dia ku mi, pasobra mi ta mi ta hopi realístiko. Pero di otro banda mi ta bisa tur hende, mesun kos ku e milager sosodé binti un aña pasá e por bolbe sosodé. I ami ta kere te na final ku milager ta sosodé. Miki. I mi ta kidenan, mi ta ta abi. Kiko dòkter a bisa bo awor aki? Nan ta papia di tempu? Ki kiko eksaktamente? So, un hospice ta un kas kaminda nan ta kuida bo, pero un hospice tambe ta un kas kaminda ora un hende ta terminal e ta bai. Kiko eksaktamente? Sí, kaminda bo ta haña kuido terminal. Bo kaminda bo ta haña kuido terminal. Sí. E dòkter ku mi a bisa kachi aki, e no konosé mi, e ta lesa dossier, anto el a geef mi op. E no por durf duna ami un termino, pero tur kos ta indiká ku mi ta hopi hopi malu. Nèti mi tin uitzaaiing den mi weso. Seis siman pasá masha doló mi ta tin. Mi a hinka rudia grita manera David ta pidi pordon na Dios. Pidi Dios kita e doló aki fei mi, pasobra doló ta hasi bo loko loko. Awèl nèti fei e tempu ei mi tin masha kalor mes, mi no tin ni un doló. Dòkternan tur ta bin wak mi ku wowo grandi, bisa mi nan ta komprendé, mi ta bisa nan ta Jesucristo ta hasi e milagernan aki den mi. Ta p'esei mi ke pa un i tur ku haña nan den un malesa, sea ta kanser òf otro malesa, lanta biba bosan fe, resa pidi Dios pa duna bo fe kuminda tur dia i lanta hasi bo kos. No warda riba tio, tata, kasá ku yu tin ku bin buska bo pa bai dòkter. Lanta bo hasié. Abo so por kuida bo salú ku Kristu Hesus. So ami mi tin mi Kristu Hesus, mi ta kere fielmente den tur e milagernan ku mi a pasa den, ami ta un sigur ku sa ku e t'ei. Anto tambe. Sí. Miki, Sí, Netty? nos ta bai pa un break. Anto despues di e break bo tin ku konta mi kiko bo ta bisa, bo ta bisando, bo ta kontando bo famia ku bo amigunan. Nos ta bai pa un break, televidente. Ta bon. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, nos solo semper ta bria pa bo. Vakansi ku famia, drecha auto, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa. Christian Care Trading, bo sentro di nutrishon, prevenshon i rehabilitashon. Pa e hende muhénan nos a kaba di risibí e meanan speshal pa abo ku ta traha un trabou. Sinta hinter dia, para hinter dia riba bo pia, bo pianan ta kansá, bo a kuminsá haña spatader, nos tin meanan hopi diskreto ku bo por bisti bou di bo paña, no hende no ta nota ku bo tin un mea terapéutiko bistí. I tambe meanan ki ta wòrdu kubrí bou di SVB si akaso bo ta bini na remarke. Nos ke pa bo pasa tira un bista, nos por midi bo pia i nos por duna bo tur informashon pa asina bo kuida bo salú, pasobra bo salú pa hende muhé hopi importante. Nos ta warda bo! Nos ta aki den e cozy room di Madi Spa, bo ta skucha e músika den trasfondo, un músika ku ta relahá bo masha bo mes. Huntu ku señora Madeline ku ta e propietaria di Madi Spa. E luna aki Madi Spa tin un special. Kiko esei ta? Korekto. E luna aki nos tin Back and Neck Special ku ta e parti mas importante dje kurpa ku eigenlik tin e mas tenshon i e mas stress. Dus depende ki tipo trabou hende tin. Oké. Kiko e back and neck massage aki ta? Kon, na unda bo ta primi? Kiko e ta hasi ku e kurpa? Ki resultado e tin? Bon resultado semper sigur pasobra hopi hende ta traha sea ku computer of nan ta hisa kos pisá, dus bo ta haña e ora ku esei ta e parti ku ta wòrdu mas usá den nos kurpa, bo man ta afiliá na dje, bo nek, kabes, skouder, dus esei nan ta e puntonan ku mas tantu mi ta eigenlik trata pa asina e kliente por sa di relahá i asta tin ora skapa di un doló di kabes. Dus ta ègt atenshon espesial pa e parti di mas strès ku tin dje kurpa. Televidente pa hinter luna di aprel Back and Neck Massage ta e special aki na Madi Spa. Loko loko mi ta bira, nada no por stroba mi, nada no por para mi, nada no ta kibra mi, mi tembla mi sua. No, Yahwe, ai, ai, kakalaka, kakalaka. Papi, kiko a pasa? Ei, atei. Ai, Monty, bo por lagi nek. Pushi, wak bo tin sigur ku el a muri? Morto, morto. Anto det no ta mata kakalaka so, hè? Ta mata tur tipo insekto. Esaki ta mi det. Usa det pa protehá bo mes di Zika i chikungunya. Obtenibel na bo supermerkado i tienda preferí. Hey, Diana, Kon bai, señora? Bon, masha te mi tin si mira bo. Mi tei, mi tei. Bo sa ku nos a muda? Serio? Na unda bo sa ta awor? Awor ki nos ta na Rooseveltweg, un shete dos. Bo sa unda antes tabata bas? Si, mi sa ta na unda. Pega ku alivio. Ok, ok, hopi bon. Anto ki number di telefòn bo sa tin einan? Si, nos number di telefòn ta ocho seis ocho, shete tres shete tres òf sinku kuarenta, sinkuenta i seis, binti ocho. Ok. Tambe nos ta riba Facebook i Instagram. Hopi bon, hopi bon. Kontentu di wak bo, pasobra bo san tabata semper bon, semper bo san tabata top. Hopi danki, pasobra esei ta nos mishon, sirbi na hinter pueblo di Kòrsou. Asina mester ta. Mi ta sigui kontentu di wak bo, mi ta bai disfrutá di nos dushi isla. Asina mester ta. Pasa. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di A&K, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klesnan, ando bo paga mi tampoko? A&K, e nomber di konfiansa. Nos ta ban duna bo e di dos parti pa loke ta e entrevista ku nos tabatin ku Miki Muzo, ku awe nos tin ku bisa ke en pas deskanse. Mira kon e ta e ta deal ku e echo ku e sa ku su momento final ta yegando, pero tòg ku forsa, tòg ku fe, wak kiko e ta bisa su famianan, su amigunan. Wak kon fuerte anto e fortalesa ku Miki tin aki, mi ke transmitié pa abo komo nos televidente. Nos mes hopi bia nos ta keha, nos ta nos ta reklamá masha hopi kos, pero wak kon un persona ku sa kiko ta su destino final, wak kon su reakshon ta. Miki, Bo ta den un hospice? M'a komprondé ku tin famianan biniendo for di biniendo serka bo for di Kòrsou, bo tin amigunan, amiganan ta biniendo pa bin wak bo aya na Hulanda. Kiko kiko bo ta bisa nan? Kiko bo ta konta nan? Kiko kiko bo bo a bisa bo yu? Kiko bo a bisa bo mama, bo primunan, bo amiganan? Kiko, Miki? Wel Netty, hopi hende no sa kiko ta un hospice. Anto hospice berdad bo ta bai un hospice pa bo haña kuido terminal. Pero tin kaso ku hende a rekuperá, sterk an i bai kas. Den mi kaso mirando mi medische rapport, mirando kon kosnan ta desaroyá, kon e kanser aki ta ta kue mi organonan, Mi ta kere ku e kans pa mi biba ta hopi tiki. Pero di otro banda nan konosé mi ku mi ta un hende ku mi no ta entregá, anto mi ta bisa nan kada bes, mientras tantu ku ami tin bida, mi tin speransa. Pasobra pasobra mi ta kòrda ku semper den Beibel kon Hesukristu yama su apòstelnan hòmbernan di poko fe. Ora ku nan fe ta bira tiki, ta p'esei mi ta resa tur dia pa mi fe keda keda skèrpi, bira grandi. Pasobra ta esei tin mi ketu bai akinan. Kosnan ta sosodé ku nan no por splika. Nan no por splika dikon mi no tin doló, dikon mi no tin friu. Mi no ta usando nada pa doló. Awor aki ku mi tin longsteken, dòkter di ku mi pa usa morfina. Mi di kuné, Moet dat ègt? E di ku mi, Sí, mi ta usando un Morfina hopi ku la ku dosering hopi abou. Kaminda mi tin tur kos aki den pa doló pero mi no tin niun doló. Kon un hende por splika mi esei? Niun dòkter no por. Ke men e dòkter ku a geef mi òp ei, lag'é, e ta den man di Señor, e sa pasobra e ta wak doshé so en e ta wak e persona ku ta miki, pero no ta nada pasobra Ami tin mi fe ke ta bai. Pero den bo Anto mi realidad mi bo a amigunan cuminsa si bo a cu den bo realidad bo a cuminsa tuma despedida di bo amigunan tog? Si, mi a cuminsa pasobra mi ta bolbe bisa mirando e tur e cosnan medico, tur e testnan malu un tras di otro, ta yega tempu pasobra Mi no ke warda tambe pa nan haña nan kon sorpresa. Nan sa ku mi ta malu no di awor aki, pero nan sa tambe ku mi ta un luchadó. Nan sa tambe ku mi tin mi fe macha, macha, macha. Ke men di, Tur bia mi ta bisa nan, ami no sa ta dikon, pero mi fe ta macha grandi mes. Nada no por touch mi fe. Nada. Satanas por kita pechu, e por na mi kanser, e por tur kos. Mi fe si e no por mishi kuné. No ta eksistí, no ta eksistí. Anto esei nan sa tambe i mi ta kere nan ta bin pasobra ya semper mi ta tin un amistat of mi amistatnan semper mi ta miti nan basá riba amor i respet pa otro. Dus mi ta kere ya ta p'esei nan lo ta bin. So nan sa si mi tin amistat ta ta pa semper mi amistatnan ta. Kiko ta bo mensahe final na bo famia, na tur televidente ku ta bezig ta wak bo miki? Pa di promé mi ke pidi tur hende ku si nan por hasi orashon, pasobra mi ta kere fielmente den orashon tambe, e orashon den nòmber di Kristu Hesus, pasobra den Juan ta bisa ku lokual si bo tin ku bai serka bo tata. Bo mester ta fia di Cristo Jesus, pasobra e ta e kaminda, bèrdat i bida. Te men di ora boso hasi orashon pa mi, boso tin e ta hasi orashon ku nòmber di Dios, so mi ta bisa nan kòrda, bo por hasi nòmber di Dios, pero ta den nòmber di Cristo Jesus bo tin hasié, sino e no ta yega serka Dios. I mi ke bisa tur hende, ora boso a sinti algu, lanta, no tene bèrgwensa ni nada, biba bo fe, lanta hasi lokual bo tin ku hasi. Pasobra ta bo so por kuida di bo salú. No hende ta kuida di bo salú pa bo, bo so por hasi. Nice. Miki, mi ke gradisí bo masha hopi mes pa konsedé nos e entrevista aki. Mi ta spera di kurason ku Tur e milagernan ku a pasa den bo bida ta ripití, ta bai keda ripití, ripití, ripití pa nos tin miki pa largu tempu. Anto mi tin ku bisa bo ku for di novèmber ku ami ku bo a sera un amistat riba WhatsApp, mi ke gradisí bo masha masha hopi mes pa esei. Mi tin ku bisa televidente mi a tende di Miki via di Sharla, no? Klopt het? Sharla Niveld, Miki? Mi sa, mi sa. Sí. Anto, pasobra e tempu ei bo tabata den e proseso pa bai België, anto bo a kuminsá ku wak un forma pa rekaudashon di fondo dor ku Hulanda a bisa bo nan no ta paga e e loke ku bo tabata ke. Anto nos a kuminsá brainstorm televidente pa wak kon nos por kuminsá ku un rekaudashon di fondo akinan, mi ke purba habri un kuenta. Anyway, no historia largu kòrtiku e kos no a logra te ku Miki a logra tòg di bai België. Anto mi tin ku bisa ku nos a keda den kontakto ku otro riba WhatsApp, anto kada biaha Kisas mi ta bisa, e e, mi tene di midi Miki dos siman. Laga mi djis wak Miki konta kon a sigui, konta ke kurpa. Anto e ta na mi notisianan, e ta bisa mi ku ta bai bon. Anto si un dia asina aki pasa, mi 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 manda un whatsapp pa Miki, e keda riba un hakia, mi ta keda nervioso hinter dia, so mi ta bisa, Un kos a pasa Miki, paso dikon e e e e app no a bai, dikon su telefòn ta pagá, kiko a pasa? Anto bo ta bo ta bo ta pensa lo peor no, pero bo sa pòp pòp asina aki, despues di por ta un dia dos dia e ta bin kontestá mi, e ta bisa mi si e tabata malu ku tur eseinan ke men. Mi ta apresiá nos amistat masha masha hopi mes. Ora tiro a tira, m'a kòrda riba bo, pasobra mi mi di Jones a kontá ku bo. Ke men bo ta den mi mente i kurason i den mi orashon konstantemente, Miki. Mi ke pidi bo no give up, manera bo ta hasiendo ei sigui asina, anto ban tene fe ku abo ta un dje esnan ku ta sali for di e hospice aki riba pia bayendo kas sin sa kon bin. Sin ku dòkter tin un splikashon kon por ta. Amen. Mi ta gradisí bo tur kos bo. Amen Netty, amen. Dios duna bo forsa Netty. Amen. Danki televidentenan. Pasa un felis anochi. Televidente constantemente despues di bo sa e grabacion cu nos a tene cu Miki aki cu nos a ripara cu dia pa dia e ta debilita, dia pa dia nos ta papia cune, nos ta sinti cu e curpa ta bayendo atras pero e forsa, e forsa, e forsa televidente e tey keto bay. Anto mi ke comparti cu bo un bos. Ku nos a papia ku otro dia promé di mart 2019 ku tabata riba un djabièrnè. Skucha kon e diferensha ta entre e Miki riba su kama, sa kiko ta e pasa, pero e djabièrnè ei promé di mart, skucha kon su debilidat ta manifestá. Anto mi ta bisa bo kiko a sosodé despues. Presidente, pero asina mes mi a logra bin ku wensa balans mi kas pa tuma afskeit di mi kas, anto abetario e nochi mi ta bai bek. Pero ku bo lafia ta ni permiti mi pasa ku bo mas. Pero esei mi ta keda kara mi fe te na ultimo ora. Lastimamente, promé di mart nos a kòmbersá kuné último bia. Nos a lanta djasabra mehinta ku ta dos di mart mand'ele un whatsapp, Miki, kon a lanta awe? Mi no a kontesta. E dos hakiesnan no a ni bira blou, esei ke men ku e no a habri su telefòn. E ora e dos di mart, ku tabata karnaval di Banda Bou, kòrda ku Miki tabata reina di karnaval, karnaval tabata su kos. Miki mester a despedí di e mundu aki. Djasabra, dia dos di mart. Esto es para todas las personas que han perdido un ser querido. Es una canción de fe, de esperanza y de fuerzas nuevas. No me digas adiós, sino hasta luego. Dios determinó que en el cielo estoy mejor. No me digas adiós, oh no, sino hasta luego. Tuve que partir a un lugar donde no voy a sufrir. No me digas adiós, sino hasta luego. No te preocupes más por mí, porque donde estoy espero por ti. No me digas adiós, sino hasta luego. No tengas miedo de morir, no tengas miedo. Y aunque tenga que alejarme será por solo un momento, porque yo estaré esperándote en el cielo. No me digas adiós, sino hasta luego. Dios, Dios determinó en el cielo. Oriundo di Banda Bou, Miki ta di Banda Bou, anto riba un dia asina aki, ku ta dos di mart 2019, e mester a yama e mundu aki ayó, riba netamente e fecha di Karnaval di Banda Bou. Pas na su restunan. Nos a kombersá ku dos persona ku tabata, Miki tabata hende di hopi hende, nos un por a kombersá ku tur. Pero den kombersashon m'a bin saka afó ku tin un prima di dje ku yama Julie, ku tabata un di e primanan masha pegá na su kurason ku a hal pa e yega e djaweps promé ku djasabra. Anto nos a kombersá ku Julie, ku awe ta na Kòrsou bèk, anto su amigu del alma, Norwin Pieternella. Ban mira e dos kombersashonnan aki kon nan ta ekspresá di Miki Muzo. Bon Miki tabata un di mi reinanan, pasobra manera bo sa mi tabata traha hopi paña pa reinanan di karnaval. Un hende masha kerí mes, masha spesial, bo hopi sa manera un ruman. So ora nos a konosé otro, nos a. klik mesora ku otro, anto nos a bira manera un ruman, nos a keda ku kontakto ku otro semper. Anto un hende ku ya bo su sí ta su sí, su no ta su no, un hende ku si e primintí un kos e ta kumpli ku su palabra tambe. Komo reina un hende masha na su punto sí, ke men di tur kos mester ta kla na tempu, kabei mester nechi, make-up mester nechi, paña mester nechi, anto dediká na presentashon, ke men di semper dediká na loke ke tin ku trese dilanti, dediká na su mes, su outfit, na su aparensia, ke men semper ta un hende ku ta lèt òp riba tur e detaye chikitunan ei pa e sali semper a la mil maravilla dilanti. Ultimo be ku mi a papia kuné tabata nèt un siman promé ku el a fayesé. E un siman promé ku el a fayesé el a bèl mi, anto el a bisa mi ku awor sí no por hasi nada mas, anto El a yama mi pa e tuma despedida for di for di e for di mi. E ker a yama mi danki pa nos amistat. Anto e ker a gradisí mi pa tur e tempu ku nos a pasa huntu i tur ku e sa ku mi tambe ta malu. Anto el a pidi mi pa kòrda keda kuida mi kurpa i hasi tur ku mi ta duna tur di mi banda pa mi por bira pon bèk. Anto e kos ei el a hasié riba un djadumingu mi ta kòrda. Anto mi a yega kas mi a mira su telefòn, anto mi a purba di kontest'é pero mi no por a kontest'é pasobra mi ta keda purba mo di kue pero e telefòn no ke no ke kue. Anto ora ku e telefòn mi a hañ'é mi a purba kue e telefòn a sera el a bolbe yama mi bèk anto el a duna mi e notisia ei. Nèt mi. Mi ta ta djadumingu, por ta manda manda un ora asina mi djadumingu, ya e dia el a mi a kibra masha hopi mes, mi no mi no por a papia kuné, mi a keda yora so, keda mi ta kòrda mi ta keda puntr'el dikon dikon, pero mi no mi no por a papia mas e dia ei, kos a dal mi, maske bo sa sa kiko ta andando, pero e kos a dal mi masha masha duru mes, pasobra ta ta un hende ku nos ta komuniká. Continuamente cu otro. Nos ta, nos ta, tur djadumingo mi tabata ambia mele. Pakico ta ke men di laga bisa mene, si mi tin un, mi ke traha un recept, un cos come, un coi smaak of traha un coi smaak cu nunca mi no a haci, mi ta bel e puntrele, tal y tal cos, con, con ta hacié? E ta cuminsa splica mi mesora na telefon, despues ora mi cera e telefon, e ta manda e recept tambe. Anto e ta bel mi despues tambe pa feedback wak kon a bai ke kos. Ke men di ta un hende asina, anto asta manera mi ta kòrda ku si ta un hende ku e por yuda bo, e ta e ta hasi 100% p'e yuda bo. Pasobra por ehèmpel mi tabata tin un overlock machine ku hopi aña anto el a daña, anto mi ta bis'el ku e e nèt awor aki mi ta sin trabou anto Mi overlock a daña, anto e kosnan ei ta ma hopi karo, dus ta kon mi ta hasi? E di ku mi, Ta yama bo aki ratu. Si mi yama mi di ku mi, Bo sa, mi mama tin un overlock pará na kas, dus m'a papia kuné kaba, mi ta bai kuele pa mi mand'é pa bo. Tur e malu ke ta ta ei. Mi di, No, awor aki ta koe kens mi kita papia, pasobra overlock ta un mashin pisá, tur hende ta bin ke kos ei pa bo. Un dia ma na den otro banda mi ta bin un ta yama mi bisa mi nan a bin fe Hulanda ke mashin. Ke men di un tiki un tipo di hende asina e ta. Kiko bo bisele bo ta bisa ku bo ba bisele paso ya bo ta bo ta pa den kombersashon no e ta hasi p'e kos yega serka bo. Esei un hende di palabra un hende di palabra ègt asi hopi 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 falta hopi falta mes. Ora ku Mika bisa mi tantu asina entusiasmá ku ègt e ke mira mi, mi no por a kere sin bai serka dje. Mi a yega kumpra mi ticket, mi a bula djarason, mi a yega serka dje djaweps. Mi a bai mesora na e hospice, anto ora ku el a mira mi, el a bisa mi, Hòmber mi prima, awor bo bai trankil. Anto e ta tin asina grandi mira mi ku tur hendenan rondó di hospice, verpleegsternan, tur a bisa mi, oh, eindelijk bo a yega. E ta tin asina grandi mira bo. Nos a papia masha hopi mes neti. Nos a papia hopi papia Bo keda largu. serka dje? Mi a keda serka dje na hospice. E djabièrnè mi ke keda bai kas pa tuma afskeit di su kas. Mi keda tin su su su. Kosnan ku mester a bai kuné, pasobra yan ta tala rosea mas su bòti tanki, anto el a para riba ke ta bai kas. Ora nos a yega kas, el a bisa ku e ke bai den su kamber, e ke drumi riba su kama, ku trapi ku ta e mes mester a subi. El a hasi esaki. Ora ku el a hasi su kosnan ku e ker a hasi, drumi riba su kama, kòmbersá ku su yu pa nim afskeid di dje, kòmbersá ku su mama. Ora ku el a kaba, nos a yama e wens ambulans terug, nan a bin buska nos, nos a bai hòspis bèk. Mi a keda serka mi ki djaweps, mi mester a bin bèk Kòrsou djadumingu. Djasabra mi mester a bai fe serka Miki pasobra djadumingu trempan mester a bula bin bèk Kòrsou. Anto el a bisa mi ku prima bo ta bai, pero mi tambe ta bai awe. Anto asina tambe anochi mi a fayesé. E tabata duru, e tabata sumamente duru, pero mi ta hopi agradesido. Ku mi por a bin afskeid di mi prima. Pasobra un hende manera mi ki mi no konosé nunka. No pasobra e ta mi prima, pero e persona ke ta ta, e kalidat di persona ke ta ta, no a meresé pa mi keda sin wak. Dus mi a tuma afskeid dje dignamente i mi ta hopi agradesido p'esei. Un muhé masha balente, un muhé ku un karakter fuerte pasobra su sí ta su sí, su no ta su no. E mester djis bis'é, Miki bo sa mi tin tal doló. E di, An tal kos bo tin ku usa, kiko bo tin ku hasi? Dus e ta na Hulanda, ami ta na Kòrsou, nos a papia tur ora ku otro. Anto no tin algu ku mi bis'é, Miki mi tin mester di algu ke ta keda sin regl'é pa bo. E ta bèl su kontaktonan, Ey, mi a regla kiko pa bo. Dus e ta un hende ku semper, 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 apesar ku e ta malu, nunka e no tabata ke pa mir'é komo un persona malu, al kontrario. E ke pa bo hari. Tin momentunan ku ora bo sa notisianan kon malu mi kita komo persona ku ta bo ser yega bo ta gana di yora. E ta bisa wak bo yora. No tin mester di yora. Anto el a buta bo ku komo hende bo ta bisa bo ta wòri ku hopi kos. Anto e persona aki ta tin tur kos tur kos tur kos ku no ta den su kontra pero tòg E tabata alegre, el a sa di biba su momentunan alegre desde e ultimo momento. Nos a hari, anto ku bo no a e chèns di yora. Awor aki bo ta yora pasobra bo ta sinti falta di e persona, pero asina mes bo ta kòrda riba su kòmbersashonnan ku e ta bisa bo di bo relashon ku Dios, pasobra nos ta tupa un dia. Mi sa unda mi ta bai, anto nos ta tupa un dia. Pasobra esei Cristo a primiti nos ku Ora ku nos fayesé, nos ta topa bèk. Dus un muhé eksepshonal. Mi no tin otro palabra pa deskribí Miki. Enorme. Enorme, Netty. Ègt, un fe enorme. Te na último momento ku mi ta mira ku Miki ta bayendo, Miki a keda ku su fe. El a keda ku su fe. Anto e momento ei ku pará einan huntu kuné bo ta mira ku ègt ta bai. El a keda bisa ku mi sa unda mi ta bai. Mi ta bai reuní ku tata. Anto. Esei tabata su último palabranan? Sí. Sí. Anto el a kere den dje te na último momento. So komo persona kisas bo ta kere bo ta drencha e hansha ku bo ta bai. Mi ki no. Miki et al no. Anto e ta na abo un persona ku tin ora bo ta wòri ku hopi kos pa bo tene fe, pa bo karga e speransa pasobra ku Cristo t'ei, apesar di tur kos Cristo t'ei. Anto esei mi kala a keda atras pa nos. Manera mi a bisa bo na kuminsamentu televidente nos a hasi e grabashon di e programa aki na diferente bia. Anto awor aki mi ta bai kompartí ku bo un di e grabashonnan ku a bai robes ku nos no por a usa mas, pero den dje m'a emoshoná asina tantu, anto mi tabata ke pa bo mira kon mi taba m'a emoshoná, anto kon Miki, ku bo no ta bai tende su bos paso esei tabata e parti ku a bai robes den e programa aki, pero mi ke bisa bo kiko e ta ta bisa mi. E tabata bisa mi, No! No, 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 no! Stòp di yora! El a kap mi, el a kòrta mi. Paso el a mira ku mi a kibra, pero e a keda e mesun Miki fuerte. Anto mi tabata mir'é riba e otro otro parti di pantaya, pero naturalmente abo no ta bai tende su bos kiko e tabata bisa mi, pero E kos ke tabata bisa mi tabata pep mi op, stop di yora, no, ta fuerte paso ami ta bon, mi ta ok. Esei Miki tabata bisa mi n'e momento aki. Ki ora ku mi ta resa pa esnan serka di mi? Mi ta resa semper pa bo Miki, bo ta den mi orashon for di novèmber. Anto bo sa ratu ratu, por ehèmpel ora ku tiru a tira, mi mente a pasa riba bo mesora paso mi di Dios a konta ku bo òf mi ta biba un tiki spantá ora ku mi mira tin dos siman ta pasa ku mi no ta tende di bo, mi ta app bo. E ta keda na un venk. Mi ta bisa, Señor, kiko a pasa mi ki dikon mi no ta mi no ta tende di dje? Bam! Mi ta haña un app di bo atrobe. Ke men nos a forma un amistat djaleu. Mi ta spera, mi ta spera ku. Sí. Miki, kiko ta bo último? Kiko, sí, mi tambe. Danki televidente ku bo a sigui nos den e programa bunita aki. Mi ta kere den historia di mi karera ta un di e programanan ku mas duru nos a traha riba dje, ta un di e programanan ku Mas m'a siña for di dje ta un dje programanan ku tur dia di nobo mi ta keda kòrda e persona aki. Simplemente pa e echo ku for di aña pasá ku nos a sera e amistat aki, el a transmití un forsa, un fortalesa, un fe, positivismo enorme pa ami i mi ke, mi tabata ke a kompartí e positivismo, e forsa aki ku mi televidentenan ku tur siman ta wak e programa aki Muhé. Mi ta spera ku boso a disfrutá di dje, aunke ku nos tin ku bisa ku e no ta meimei di nos mas, pero ta manera kos ku el a laga nos ku algu atras. Anto mi ta spera ku ba kapta Miki su mensahe ku el a laga atras pa mundu. Na tur famia, na tur amigu di Miki ku nos tabatin e previlegio di kòmbersá kuné den e último dianan aki, nos kier a gradisí nan enormemente pa nan amabilidat pa a kompartí ku nos tur loke ku nan tabata sa di nan kerida Miki, ku awe a bira nos Miki tambe. Tur kos bon, forsa na su yu, su úniko yu, Forsa na su mama ku tambe tin un yu ke mester a despedí di dje. Forsa na tur famia, na tur hende ku tabata serka di Miki ku a konosé. Forsa. Tur kos bon televidente, ku poder di Dios nos ta bek otro siman. Chao.